yega aki Mayege, mayega, oh lua mayega Ai belua tushi mi corazón da banda bo yega aki Mayege, mayega, oh lua mayega Ai poco poco lega, ai poco poco lega aki Mayege, mayega, oh lua mayega Ai belua tushi mi corazón da banda bota bata Mayege, mayega, oh lua mayega Ai si Maria ta reclama Robertina ta manda Mayege, mayega, oh lua mayega Ai kusema lua ta kai que ta subir ser en boba Mayege, mayega, oh lua mayega Oh mayega, oh mayega, bisa turene mayega ki Mayege, mayega, oh lua mayega Ai kusema lua ta kai que ta subir ser en boba Mayege, mayega, oh lua mayega Bisa turene mayega ki, tene mayega ki Mayege, mayega, oh lua mayega Biba bon ku bo famia. Kòrda semper riba e tapá pa bo bisiña. Bon bini na e promé Laga Oh Broya. mayega, oh mayega, bisa berua mayega ki Esaki lo forma parti di evento kultural Nos Gilea desde di awe i lo wòrdu transmití direktamente riba plataformanan di Facebook i YouTube. Tambe e ta pasa live na Radio Bos di Boneiru di dies or pa diesunor di meinta. Mi nòmber ta Wesley, mihó konosí komo Wewe Sintiago, bosnan anfitrion pa awe meinta. Talento Kultural Talento Kultural ta un programa edukativo di Magazine di Rei pa mucha i hóben di seis pa diestres aña. Aktualmente e edat ei nos a upgrade un bes aki lo mi bai mas den detaye riba esei, pero e meta ta pa kompartí e rikesa di Boneiru su herensha kultural, tantu tangibel i intangibel. Esaki ta lokual ku nos ta hasi úniko komo boneriano. Banda di músika i baile, talentonan krioyo ta haña konosementu i eksperensha ku diferente aspekto di nos herensha kultural, manera mi a bisa, tangibel i intangibel. Awe den nos programa nos lo introdusí e proyekto Butishi na Bosnan. Dikon nos a skohe nòmber Butishi aki? Butishi ta nos tin e labijan ku ta mas chikitu i e butishi ta un tiki mas grandi i aiden tabata warda simia pa tempunan largu pa por a planta pa despues por kosechá. I figurativamente e butishi aki ta e lokual ku mester kontené tur e aspektonan di nos Herensha kultural, tantu tangibel i intangibel, i ta p'esei nos a dun'é e nòmber Butishi. I tambe nos lo para ketu un ratu na e tema di nos gilea ku ta Un tapá pa bo bisiña, lokual ku mi a kuminsá kuné den mi introdukshon ku ta parti di nos norma i balornan. Mi tin huntu ku mi awe Izain Mercera ku ta kordinadó di Talento Kultural. Bon dia Izain. Bon dia, kon bai Wesley? Bon. Di mes pa mi ta un placer di ta den nos prome podcast awe na Magazina di Rey live. Esta pa esnan ku ta na Hulanda, na kas of ya tambe tin bia por ta na nan ta na un kaminda kaminda nan ta bezig awor aki ta gosando di un dia pero te ainda tin e tempu pa bo por kore yega ke men di asina ta awor ku boso no a perde nada ta awor nos a kuminsá ta awor nos a kuminsá i un bes aki nos lo bai tin manera Wesley mes a kuminsá splika un tiki di e programa pero Mas gratu nos lo bai tin e programa di Noshi Lea mes mes ora ku e podcast aki termina. M'a kuminsá na bisa danki Zaim ku E edat ku nos a papia di dje di talento kultural, nos ta upgrading, nos ta bayendo i nos ta amplia e e altura di e edat ei. I por sierto pa bo mira kon importante nos folklor, nos músika krioyo, nos historia, nos kultura, No di solamente Rincon pero Boneiru en general den tur aspecto tin asina tanto atencion cerca tur nos hendenan na Boneiru. P'esey nos tin awe hunto cu nos den e prome panel aki sinta akinan tambe Desiree. Desiree ta un persona di Estados Unidos cu ta biba na Boneiru I p'e el a haña e kos asina importante, e parti di kultura, di nos herensha kultural, ku e tambe a join e parti di talento kultural. Good morning Desiree, how you doing? Fine to have you here. Good morning, thank you very much. Yeah. What can you explain me about how you came in contact with Talento Cultural and how it's going up to now? Well, uh, my first exposure was when we were here, when my husband and I came as uh, visitors, as tourists to the island, and then we saw a, a cultural show, and I just thought it was so great, so wonderful, and very lively, and just the connection of the people. And I thought, wow, this is this is really, I really enjoyed it a lot. And then so when we moved here, I had this interest of um, being part of that culture and learning about it and um, and just honoring honoring what um, what was and what is. Exactly. And um, mi tin ku bisa ku um, Desiree a kuminsá un tres, kuater siman pasá i esei nos ta tresé dilanti awor aki tambe. Idea ta pa tambe adultonan ku ta interesá, mi ta kere atenshon ta grandi, pa partisipá den e proyekto aki di talento kultural pa nan por aserka Mangasina di Rei wak kon nos ta hink'é den otro pasobra e ta algu masha masha importante. I Desiree a kuminsá te ku mi por bisa awor aki nos tin un señora merikano ku ta tokando barí, e ta konosé bastante di e e e géneronan i e ta tur djasabra prome ora presente pa por sigui ku e pasamentu di konosementu di nos folklor i di nos herensia kultural. Thank you Desiree. Mi tin tambe huntu ku mi un hoben ku mi ta para ketu ratu na dje ku ta Anderson. Anderson bon dia. Bon dia. Bon dia. Anderson ta un hoben ku foi prome instante na momento ku el a yega aki mi ta kere ta ya kasi un sinku aña kaba no? Si mas o menos. Ku Anderson a yega un mucha masha ketu, el a kuminsá riba su wiri. Ora ku el a lòs un tiki el a pidi pa e bai toka kuarta. Djeinan Anderson ta den leerorkest, loke ku nos ta bisa kaminda ku tin muzik mas dokumentá. I den tur e tempu ei Anderson tur dia ta entrená su mes na kas i e ta hasiendo su máksimo esfuerso pa ku talento kultural. E ta sigur un di e hóbennan ku tin masha masha atenshon pa e parti aki, ta lokual ku nos ta aplaudí masha tantu mes. Anderson, danki pa bo tambe ta sinta aki nanan. Nos ta bai pa e proyekto Butishi. Manera mi a bisa, Butishi un artefakto ku nos grandinan tabata warda tur tipo di kos den dje. Nos tin tambe labijan, ku ta esun di glas un tiki mas chikitu kaminda nan tabata warda mas bien simianan pa por sembra e próksimo temporada i e butishi ta kontené mas kos, un tiki mas grandi. Dikon nos a yama e proyekto aki Butishi? Pasobra den e butishi aki nos lo mester warda tur konosementu, tur historia, tur kustumbernan, tur e normanan, tur e balornan, tur loke ku ta enserá nos herensha kultural. Nos tin ku warda nan pa nan no bai perdí i pa nos por sigui sembra esakinan, ya asina nos tin un kontinuidat ku por ta sigur pa futuro generashonnan. E parti di konosementu di bo historia no ta simplemente pa bo sa ta kiko a pasa, E ta mas bien pa na dje bo por tene i bo por sigui bai. E mester ta un base di esaki. M'a kuminsá ku e podcast aki kaminda ku m'a bisa biba bon ku bo famia, kòrda riba e tapá pa e bisiña. Nos lo bin mas aki rato riba esei. Pero tur esakinan tin di aber ku e butishi ku nos ta papia di dje. E meta ta pa nos haña mas tantu hende ku ta posibel pa nos por, unu, kuida, salvaguardiá, manera nan ta bisa, promové i tambe rebibá kaminda ku tal bes esaki ta bayendo pa nos por sigui ku e parti di nos Herencia cultural, manera mi a bisa tin e parti tangibel y intangibel. Tin hopi sitionan na Boneiru cu tin asina un parti grandi di historia cu hopi bia nos no ta para ketu na dje. Cultura no ta solamente, pa mi no menciona solamente cultura, cultura y folklore no ta solamente Simadan, San Juan cu San Pedro y fiestanan tradicional cu nos conoce. E ta hopi mas amplio, anto ta p'esei e meta di e butishi aki ta pa nos por trata di tene, konservá mas tantu ku ta posibel kustumbernan, historianan, artefaktonan. Anto esei ta hasié asina importante. Sí, pasobra na kuminsamentu nos a kuminsá ku e idea di baliamentu, muzik ku tur eseinan. Mi tin Danilo huntu ku mi. Sí, mi tambe Danilo, bula den aki. sí, bon dia. Sí. Sí, pasobra den kuminsamentu nos a kuminsá mas ku e parti di músika i baile ku tur eseinan, pero kon bin bo a bin riba e idea pa bin ku e proyekto di Botishi? Ke men di dikon bo ta kier a pone esaki tambe aserka? Sí, esaki idea surgi pasobra e tokamentu Ku e kantamentu ta hopi bunita, ta un parti di nos folklor, ta un parti di nos folklor boneriano, pero hopi bia mi ta gusta usa e palabra pero, e ta zona manera ku no, ta bèrdat. Laga nos pone asina ki e ta un parti asina bunita di nos kultura, anto huntu kuné ta bini tur e lokual ku ta bira rondó di dje. Nos tin hopi kansionnan ku a surgi a base di e pensamentu di e kombivensha, un palabra grandi, kon nos grandinan tabata biba. Ya? Anto esaki ta asina importante ora ku nos bai bèk, ora ku nos wak kon un pueblo mester a sali pa otro, nan mester tabata tei pa otro. Ta p'esei nos por papia di un konvivensha asina spektakular, paso Un tabata yuda otro. Tin mas dicho einan. Mi no bo ta bisa ta un man ta laba e otro, tur dos ta laba e kara. Anto den e parti di konvivensha aki, nos ta sinti ku hopi biaha e kosnan ta bayendo no tal bes manera nos ke, no mester ta manera nos ke tampoko, e mester ta pa en general pa adelanto di un pueblo, anto tin asina e caminda cu e convivencia, esey tabata e motivacion cu a bini, e convivencia aki tin asina tanto cos cune, caminda mi a bisa e ta papia bisiña, e trahamentu na Sam. I tur esakinan proyektonan di Seter, ya, ku ta. Sí, Danilo? Si boso bo ta mira awor aki bèrdat tin hopi desaroyonan. Ke bo ta mira tur hende tin tablet, tin nan telefon. Kada bes bo tin Sí, tin nan tablet, nan telefon. Anto ora bo ta mira ku mas i mas tur e pais, tur hende di tur e paisnan ta bira manera kasi mesun kos. Anto p'esei mi ta kere ku e herensia ta hopi importante pasobra ora e ta bira e medio pa kua bo por manera distinguí bo mes for di e otronan pasobra ora ku e nan bin akinan, por ehèmpel si bo haña turista, por ta nan ta pensa manera ey no pero e lugá aki ta meskos ku di kaminda mi ta. Dus e ora e no ta interesante pero juist pasobra nos ta nos tin nos kustumbernan manera bo kuminsá splika outéntiko anto e ora e nan ta bira hopi interesá manera ey komo esnan ta hasié ey di unda e kosnan a bini. Dus esei mi ta kere ta hasié interesante tambe pa hóbennan tambe por siña. Ya bo sa manera kiko ta parti di nos komo boneriano ku nos por sigui karga no no importa kua desaroyonan bin. Kiko bo ta pensa di esei? Sí, esei ta un di e faktornan pa kual nos ta bisa e ta importante, pero mas tambe den bida diario, den bida diario di kada hóben, den bida diario di un komunidat. Na momento ku bo realisá ku mester a biba asina ei pa bo por a sali padilanti. Awor lo bo bisa mi, sí, pero awor no mester mas. Pero esei ta kompletamente ironio. Mi ta duna bo un ehèmpel. Mi kos ta kos ku a pasa kaba. A yega un momento un par di aña pasá ku diripiente tur WhatsApp rònt mundu a bai down. Anto mundu era bira riba su kabes. Anto nos a biba sin e parti ei. Esei no ta nifiká ku e no ta importante. Kambio den bida lo bini tur dia, tur momentu tin kambio. Aki ratu djesdosor te haste solo ta un otro un posishon. Ke men di kambio, kiko ku bo hasi, kambio lo sigui surgi. Importante ta pa bo por sigui kana bai ku e kambio, ta manera un trein. Si bo no bula riba dje, ala bon, ala den banda laga e pasa bai. Si bo ke sigui bai, wak pa bo subi riba dje. Mi ta ku un ehèmpel, ayer anochi òf te awe mardugá mi ta wak tumba. Sí. Ya? Anto e tumba ku mi ta tende no ta e tumba ku mi a kanta na aña 85. No. Ku ta kompletamente otro kos. Anto ta yega un momento kaminda ku mi tin ku bisa, Bo sa kiko? Te aki mi a yega. Manera nos ta bisa den kansionnan krioyo ora ku e kaba, Te aki mi a yega. Tal bes yuda pa skirbi, pero el a bira un kos ku praktikamente no ta di nos mas. Ya, ora mi papia di nos, dje generashon di mi. Un tiri, ami, ta completamente otro cos. Sí, Esei mi ta paso. referi na e cambio. Sí. Anto importante ta cu tur loke cu nos ta bini den proyecto Butishi aki mester, manera mi a bisa, rebiba, recorda, salvaguardia custumbernan dicon na momento cu nos sa e rason, e balor Di e kustumbernan aki, anto e ta bira hopi mas fásil pa nos por sigui kuid'é. Mi tambe ta tin dos pregunta pa bo, Wesley. Sí. Pasobra una bes ku bo a toka e tópiko no solamente di botishi pero tambe e tumba. Pa kuminsá, mi ta tende ègt bo tin ègt hopi konosementu. Anto tòg mi ta keda asombrá pasobra awendia manera bo ta bisa tin diferente di nos grandinan no t'ei mas. Anto mi ta kurioso pa sa aserka ken tur Bo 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 a haña e konosementu ki pasobra bo ya bo ta un hòmber ya Hopi sabio yòn la mi ainda. bisa bo ey yòn bo bo ta pur pa bent'é riba yòn ok si pero ke men di si di unda bo a haña tur e e konosementu ki eigenlijk. Ok e ta nèt e motibu dikon mi kier m'a bin ke idea pa butishi pa e parti aki dikon na momentu ku m'a lanta m'a lanta den un rinkon di añanan 60 bin riba. Anto m'a lanta huntu ku hendenan di un generashon òf un dos generashon promé ku mi. M'a lanta serka mi mi welo ku mi wela. Um, e hendenan aki, nan tabata hopi konsiente di norma i balornan. Mi no ta bisa esei pa pone pinta mi mes un hende masha, masha netjes ku tur kos. Mi ta un doorsnee persoon, un hende normal. Pero tur e konosementu aki dikon nan tabata hendenan ku na momentu ku nan haña bishita, nan hendenan ku nan tabata kombersá kuné, nan tambe ku hendenan di un generashon mas ariba ku nan, mi tabata tei, mi tabata tei. Anto el a kuminsá bira importante pa mi na momentu ku mi a mira ku loke nan ta bisa ora bo pon'é den práktika ku e ta funshoná. Ya. Anto semper mi a buska informashon. Ma lanta semper ta kombersá ku hende grandi. Bon ta haña mi, no ku mi no tabata tin amigu di mi edat pa hunga kuné, pero mayoria biaha mi tabata huntu ku hende grandi. Mi tabata ku hende grandi, mi tabata sinta skucha, mi tabata hasi hopi pregunta. E ta algu ku a nase den mi i m'a puntra for di chikitu bien riba i m'a lesa masha hopi mes. Anto bai Serka diferente hende ora ku bo papia di den Rincon fo'i chikito mi tin ku bisa ku ta tin organisashonnan no pa hasi propaganda pero un grupo manera Canto Orquídea kaminda ku mi a bai pertenesé na Canto Orquídea kaminda ku mi tabata tin apenas nuebe aña ya mi tabata kanta nan a buska mi mi a kanta den kor promé na misa bira bai anto den Canto Orquídea bo ta haña bo ku e generashonnan ku tabata hustamente investigá e parti di historia aki i dor di tabata huntu ku nan tur esei a bini komo importante ta tin hopi kos ku bo ta eksperensiá pero bo tin ku trata pa e keda ya. Nos e kombersashon ta asina bunita pero nos tin ku bai pa un break kaminda nos ta bai wak kiko tur ta bai tin awe na nos Gilea ya un djis nos ta bek. Encende? Aha. Bon. Sí, aki nos ta na Nochi Lea, na Magazine di Rey. Esnan ku a kaba di kuminsá wak awoi. Anto di mes, ya, esnan konosé, mi nòmber ta Izay Mercera. I awor aki nos ta bai kana un ratu pa nos bai wak kiko tur tin di ofresé awe na Nochi Lea. Nos ta bai pasa serka diferente di nos hendenan. Pero promé ku esei, manera boso mes por ripará banda di mi aki, mi tin dos kara hopi konosí Cual t'e pareha di baile cual ta Duo Mirasol? Si, mi ta ke duna nan mes un oportunidad chikitu pa djis introduci nan mes. Di mes nos no tin hopi tempu, ke men di si un poco corto. Pa asina hendenan sa ken boso ta i kiko boso ta bin hasi tur lastu djasabra na nochi lea. Ladies first. Yes. Bon dia, bon dia. Ami ta Monique Winklaar. Mi ta ku mi kasá presente aki. Nos ta e pareha di baile ku ta e tur djas ultimo djasabra na Nochi Lea na aktividat di Magazina di Rei. I tambe nos ta duna lèsnan na hóbennan i adultonan. Tambe por yega tur djasabra mainta dies or pa djedus or. Bon dia, bon dia. Mi ta Marcelino Winklaar. Mi ta pareha kasá di Monique Winklaar. I tur fin luna nos ta kinan pa duna un presentashon i mantene, ten, entretené e pueblo di ku ta bin Mangasina Rei. Masha danki. Sí, e aña aki pa sierto di bosnan por ta ku ta puntra boso mes kuantu aña kaba Monique ku Donny tin serka nos. Aña aki nos Shilea ta kuminsá ta kumpli Dies aña. E ta bai kumpli dies aña ke men di e dos hendenan aki tin dies aña kaba serka nos. Awor aki laga nos kontinuá, nos ta bai pasa tempura asina, nos ta bai ariba. Danki Moni, Donny i Monique. Si, nos ta bai ariba di mes, ya diferente di e standhoudersnan ta preparando, anto por ta bosnan ta kurioso, esnan ku ta na kas, unda ku boso por ta. Sí. Bon dia, bon dia. Kon bai Denise? Sí. Awe esaki lo Sí. Sí, awe e señora aki lo bai bira nos presentadónan. Anto Señora Denise ta un cara hopi conoci, pero djis en corto djis manda un invitacion, Señora Denise por a bisa nan kico Señora Denise ta bin conta nos awe? Sí. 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 Nos. Sí. Sí, aki nan sí tin bon bereik. Sí. Sí, awe lo mi duna un ñapa chikito asina aki tokante norma balor, e balornan di bistuario. Anto e biaha aki mi ta bai pone atenshon riba bistuario na misa, dus ora di entiero, kasamentu, boutismo. Dus mi ta warda bosnan tur. Bon. Hey, great. Hopi danki, juffrouw Denise. Awor nos sigui pasa pa aki. Sí, aki bounan nos tin diferente di nos standhoudersnan. Tin di nan ta preparando ainda, tin otro ta kla kaba. Wak aki, kinan boso por mira kon un gran pintor, señor Juan Nochi Coffie, ta kombersando ku su wésped. I tambe na e parti aki nos tin señora Mimi. Señora Mimi, no? Locual cu bo sta mira na mi cupa, esaki ta su trabou. Mi ta, mi ta broma cu orguyo. Sí. Anto aki riba nan bo sta mira tambe tur locual cu e señora aki tin pa desplega. Ke men di e ta traha hanger, tur cos ta handmade by the way, no? Nada, nada cu hende made in China aki. Tur cos ta handmade, original, original, cada detaye manera bo sta mira aki riba nan. Si bo sigui mi den parti aki, bo ta mira e parti artesania, tambe cu tin hopi hende kinanan, y mes nos tin, nos no tin masha tempo y juice natural, aki Casini Rey, bo tin cu ta aki nan tin juice natural, cala, tambe bo por mira tin fruta di pan, pinda erebe, ke men di echt de todo, hendenan aki nan juice nan ta original, original, ke men di si. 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 Ta ora ku manera boso mes por a mira. Mi ta kere, bo ta kere ku nos por yega ni grill? So mi tin gana di bai bei sikiera gaña wole. Ta kiko? Sí, mi ta bek. Anto awor aki nos ta bai na e grill. Ma m'a sinti oló, mi di, no, laga mi ta mira ken ta ei sintá bek na nos. Boso bis'é, bon bini na na Boneiru, nos ta sinti su falta. E muhé ki stima nos p'esei en por ke ta leu fo'i nos pa hopi tempu no. Sí, akinan djis un introdukshon di su mes pa bisa boso kiko e ta hasi nan. Bon dia, bon dia presente. Lia plus salada di ya cada bia mi di roni aros normalmente mi tin batata asa tambe ma pero awe mi no tin batata asa ma pero voortaan si. Hey nice hopi nice. Ey Djibi bo sa awor aki dor ku ta te pero mi sa ku por ta boso bo hole nada. E kos ki ta masha bon. Wesley Wewe Tiago. Sí, sigur nos ta ei bek den e podcast di awe meinta. Manera Izaim a kaba duna di konosé algun, algun di e e puestonan kaminda ku nos tin loke ku nos hendenan ta ofresé Manera ta kustumber tur djasabra di nos Gilea. Manera mi a bisa den kuminsamentu, mi a habri e podcast aki ku Biba Bon ku Bo Bisiña, kòrda riba e tapá pa e bisiña. Esaki ta un kustumber di ántes. Mi ta kere ku te ainda tin hende ta hasié pasobra mi a eksperensi'é. Mi tambe ta hasié ora ku por. Bida a bira asina héktiko ku tin asina tantu kos pa hasi, pero ta asina aki ku mi kier a para ketu na e parti di konvivensha. Konvivensha di un pueblo ta masha masha importante. Nos tur ta hasi loke ku nos tin ku hasi, pero nos mester tuma semper na kuenta ku nos ta dependé di otro. No pensa ku mi ta traha, anto esun ku tin ku limpia kurá ta ménos importante, pasobra si bo por traha bo ta gana kuantu ku bo ke, esun ku ta bin pa limpia bo kurá òf limpia bo kas, esun ku tin ku tuma na kuenta pa bo Beerput ta limpi tur esei nan ta mesun importante. Paso si esaki no tuma luga ku tur e plaka ku bo tin bo no ta niun kaminda. Anto ta p'esei mi kere para ketu na e parti aki ku ta algu ku nos grandinan semper a biba kuné. Nan a realisá ku nan so nan no por a sobreviví. Nos tabata tin momentunan kaminda ku ora ku un hende a fayesé, e dolor di kabes ku famia ta pasa den dje pa por a atendé asuntu di entiero. Mi konosé e situashon aki kaminda ku den Rincon nos ta papia di baluartenan, ta hendenan ku na momento ku sosodé un kaso di fayesimentu di un miembro di famia, konosí òf no konosí, bon, den Rincon tur hende tabata konosé otro, sin tin ku yama, puntra, sin tin ku pidi, hendenan aki tabata yega, esaki ta bai zòrg pa pèrmit, esaki tabata zòrg pa tal, pa aliviá e famia den e doló ku e tin pa e kosnan tòg por sigui kana. Ta un parti di konbivensha. Nos tin tambe kon e tramentu tabata tuma lugá, awe mi ta traha pa bo, mañan bo ta traha pa mi. Awe na kunuki Shontin, mañan ta na kunuku di Yantin. Anto tur tabata yuda otro, ta p'esei mes bo bisa di e Un man ta laba otro, tur dos ta laba e kara. I hendenan aki tabata hasi esakinan sin pago, no? Dikon nan a realisá ku ta hunto nos por sali adilanti. Esaki tin di haber ku e parti di esclavitud cu nan a bin ta biba y crece den dje te cu nos a yega te caminda nos ta. Men e parti di historia ta importante anto ta duna e parti di enorme balor. Awo, e un tapa pa bo bisiña, locual cu mi a cuminsa cune, ta asina cu ta un custumber e tabata cu nunca na un cas nos no tabata cushina Exactamente pa miembronan di famia. Semper den un cas tabata cushiná algo extra, dicon? Si un hende por a yega net n'e momento ey, e tambe por a come. Ante ta bay mas leu, sin sa, sin puntra con situacion di tal bes e bisiña ta, Semper nan tabata kushiná, anto nan tabata hib'é den un tayó tapá. Anto esaki aña e nòmber di e tapá pa bo bisiña. Te asta tin hende ta puntra p'e, no? Bon, bo tin, bo tin niun tapá ei. Ata un tapá pa bo aki. E tabata un forma asina bunita di kombivensha ku pueblo tabata biba kuné. Mi tin awe Como invitado, señor Nochi Coffie cu tambe ta forma parti awe di e parti di nos Gilea. Bon dia Nochi, tur cos ta bon? Bon bini cerca nos Nochi. Bon dia Wesley, bon dia Isaim, mi amigo chikito aki Anderson. Anderson, bon dia Danilo, Sí, bon con ta. dia. Bon. Bon dia. Danki pa invitacion Wesley y Danilo. Mi ta kere Nochi cu e parti aki Bo tambe a eksperensiá tur e partinan aki di e e loke ku mi ta papia di dje, di e kombivensha ku tabata asina bunita ku ta un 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 balor ku awendia bo no ta mira asina mas. Mi ta kere tin hende ta hasié te ainda pasobra manera djaweps, djaweps último tabata tin un entrenamentu akinan di parti di e agrupashon ku un djis ki rato bo sa lo mira. Ku ta kulturando, esaki ta un propaganda no no pagá, pero mi ta kere parti di kombibensha aki te ainda ta biba serka hopi di nos. Kaminda ku un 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 kabayero manera un Gonzalvo Gulu Kòrá manera nos konosé, Mi tabata leu. El a yama, el a bisa tene ki nos ta ensayando, m'a disidí di kushiná. Nan a pone te hasta riba media. Bo ta yega, pero ya, trabou a pone ku mi no por a pasa. Pero e parti ei di kombivensha ku bo amigunan i ku bo wak e ta asina i tambe ta un parti Ora ku bo bai mas leu, ku nan ta invita otro, nan ta sinta na komo un kos i ta un parti di e bida sosial. Ki bo por konta nos di bo Sí, eksperiencia di nochi. parti Bu ei mes nochi? a pasa den koe, bu mes a yega i eksperensiá un tapá bu grandi na duna bo un tapá beiba pa Sigur, bisiña. sigur mi rumannan tur. Pa mi kuminsá bisa esaki ta ku e ta un bida ku ku ta kuminsá biba for di bo mayornan, ku ta duna bo e e e ingredientenan di bo chikitu pa bo lanta biba kuné. E kom e kompartimentunan ku tin pa bo pa bo sali ku mañan Dios ke bo ta sobresalí di nan ta kaminda ku e ta nan ta dirigí bo, guia bo den tur ramo di trabou, di bida, di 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 loke loke ku tin ta surgiendo ta ta sali for di bo mayornan. Ami a lanta den bario di Rincon kinanan mi konosé tur hopi di historianan ku nos ta biba di dje aktualmente i for di e tempu i mi ta kere ku ta un kos ku nos ta kompartí ku awe na e momento akinanan nos ta sigui duna e ehèmpel ayinanan pa nos sigui biba dje estilo dela. Señor Wesley a papia un rato pasá, el a pasa riba e parti di sklabitut, ku ta un palabra ku tin rato ami ta sinti un tiki ferfelu kuné, pero jammer ta, jammer ta ku un palabra ku mi por kita fich'é. Korekto. Mi tin ku mantené mi kuné. I pasobra e ta un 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 palabra of e ta un actividad cu ta den nos sanger. Den nos sanger e ta, anto tur locualnan cu cu nos ta papia di dje manera wes ta bisa e conveniencianan cu ta den e tapa ei, ei den nan tin Fe tempu di tempu di sklabitut Sí, ei. sí, sí, pasobra ta esei ta einana e historianan ta kuminsá, ta einan e historia ta biba awe, for djeinan e ta biba awe. Ami tin un pregunta tambe no, paso laga bisa mane un pregunta eigenlijk pa Anderson. Sí. Sí. Anderson, abo yega tende di tapa? Bo bo sa bo sa ongeveer kiko ta precies? So esei mi ta lo da haña instante pa splik'é na un manera ku e hóbennan tambe por komprondé. Oké. Oké, bon. Sí. Bon. Ku esei mi tin mi tin presente kinanan, mi tin un obra, esaki ta un obra ku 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 mi ke ekspresá den tapá. Ya. Den tapá e ta un obra, ta un kalbas, anto E e tempu ya e tapai a kuminsá foi den un kalbas, manera westia papia di tinashi, labijan, tur eseinan, butishi na enanan, pero esaki nos tin kalbas. Meskos ku kalbas nos fuera di eseinan tur esei nos tin bahul, tambe ta un kargadó di historia. Ta kargadó di historia. Anto, asina ki ta un tapá. Wanneer nos por mir'é kinan, e ta un algu, e ta bibu. E mi a yena e kalbas ku fruta, Sí. e ta tapá. Mi ta bin serka Danilo o serka Isaim, mi ta entregá Un parti di bo kosecha. Sí, un kosecha. Ta un tapá e ta. Ta un parti. Aun ku ami si a bisa nochi, ami gusta tapá si. Pasobra ami a pasa den koyenta masha un eksperensia leuk paso. No, e ta, esei ta e bida di e tapá. Un ku, un, Sí. lokual ku mi ta entregá bo ta fo'i mi kurason. Sí. Paso Korekto. e kota Fo'i mi manera ten mi kurason mi ta, tempu mi ku ta sa entreg'é. anochi, Mi ta mi entreg'é. welanan tur dos tabata tin e koi, pero kada ta un ta tin un strategia. Anto manera parti mi mama Mi ke men parti mi tata, kada be ora ta kon nan bisa kushiná bolo di anasa ku eigenlik ta masha dushi mes, e ta tapa un tiki, anto e ta hiba pa komer ku mi tanta grandinan aki ku kosnan asina. Pero mi wela, di otro banda e ta hasi mesun kos ora ku algu ke tin hopi tempu sin hasi, anto e ta tap'é. Por ta laga nos bisa la traha pida tèrt di koko, e sa ku tal hende gusta tèrt di koko, e ta tap'é i bpn, pero e ta bis'é, Bisa mi, ku ora bai ku rospondi anto puntra e hende, ey, puntra e hende ke la kòrda riba wela. Anto e me haña envelòp bin ka kuné, ke men di, ya bo sa ku, wak, ami ta bisa ku e hende grandinan ta tin mal ehèmpel, pero ta tin un sierto astusia su tras si. Pa mi a mi e mal astusia, pero. No, e ta mal ehèmpel. No, p'esei mi a bisa bo, no mal ehèmpel. E ta un sorto Un di strategia, strategia, e ta un astusia. sistema di Sí. di e bida kaminda ku ami ta duna pa bo duna. Sí, juist, Bèk. korekto. Sí, e parti Manera, kombibensia, sí. Ami a trese e e baki fruta aki, e tapa e fruta aki na nan, mi a entreg'é na bo persona, pero Ami ta ferwagt, mi ta ferwagt, of sin ferwagt di bo, abo ta visita mi, nochi ata aki. Korekto, si. Esei, Bo ta Por duna ta bo ta bek. bo ta duna esei, algu bek, si. esei ta algu, ora ku bo bis'é asina, e ta, e ta mas bien no ku bo ta verwagt, e ta panan ku ta duna, of esei tabata tuma lugá spontaneo, di kurason. Anto Automáticamente dje e banda na e ta sali. Awendia por ta tin hende cu lo ke ricibi so, pero no ke duna, pero y no ta bay den parti ey. E loke cu nochi ta bisa di e tapa aki, e ta bay mas leu. E famia tabata prepara, nan a cushina, nan a corda riba nan bisiña. Laga nos bisa bo ta corda riba bo prohimo. Ya? Anto, di palabra mas grandi Òf mas grandi, den un akshon mas grandi nos por pensa riba un ehèmpel simadan di pastor. Na momento ku hendenan ta kosechá, nan ta trese parti di e kosecha pa pastor. Esaki no ta pa pastor, e ta mas bien pa iglesia. Anto pastor ku ta e hende ku konosé den komunidat ken ta e personanan ku mas tin mester, keseinan na su turno ta Sòr pa e pa kompartí esaki ku e hendenan. Nos tin un dos minuut mas mi ta kere. Mi kier a yama danki awe, tin hopi kos pa papia, nos por sigui bai. Esaki ta pa demostrá ku kuminsando for di sklabitut, pueblo òf e hende a realisá ku ta huntu nos por sobreviví, huntu nos tin ku bai dilanti. Anto tin asina tantu ehèmpel ku nos por duna riba esaki di kombibensha, ku ta un ehèmpel e traha na Sam, na momento ku hende muri, ora ku bo wak nan ta renovando awor ki Sosiedat San Antonio de Padua, ta un di e promé organisashonnan ku a surgi den e ramo aki pa por yuda e famia ku ta den doló pa sali for di su kos. Tambe ta un parti di kombibensha. Tin mas parti di kombibensha kaminda ku ora ku ami ta produsí mainshi, abo a produsí pampuna. Anto tabata tin e trokamentu ora nos a bai. E ta te asta den kanshon pasobra ta tin kumpra. Kumpramentu tambe ta un tipo di trokamentu. Tin un kanshon Debí ku nos ta papiando di sklabitut, kaminda ku nan ta trese dilanti Buchi Wan pia fini te na unda bo ta bai. Santa Barbara mi ta bai, bai troka un yu pa Tamarijn. Imaginá bo, tempu di sklabitut, el a bai bai kambia un yu pa e haña Tamarijn pa kome. Mi tin ku bisa esaki ta e promé prodcast Laga e Brota. Talento Cultural, Tur djasabra mainta di dies or pa 12 or nos tin un programa hopi interesante cu diferente actividad educativo y mi ta kere segun esaki ta bay desaroyando nos lo bay wak te na unda nos lo por habri programa caminda cu nos lo por haña te hasta preguntanan y yamadanan di esnan cu ta scucha y pa mas informacion bo por tuma contacto na number di telefon shete ocho seis, 21 01. Sí, di mi. Ami ta Wesley Sintiago, danki pa kompañá mi. Nos ta topa otro otro luna ku mas tópiko interesante. Danki na Nochi, Izaim. Danki Wesley, hopi danki. Anderson i un danki na Danilo. Danki tambe di mi parti na bo Wesley i Danilo ku a bin bin ku un inovashon i un motivashon den mi persona ku na e promé promé edishon Nochi a troka su forsa artístiko Sí. na dje na Kostan. Sí. Danki. Ba ku ariba e ta papa bo bisiña. Sí. Bo bon. Hey. Sea ta pasa lié. Hopi lié ora ta bai. Um, sí, la bai lié. Hopi lié, e ta bon. Pero mi tin por puntra todo. Mi contribucion ta na lugar. No, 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 no.